El tratamiento con dispositivos orales es una de las alternativas más eficientes y económicas para tratar los ronquidos. Son fáciles de usar, se colocan justo antes de dormir y se retiran al despertar. Los dispositivos orales deben ser indicados por un especialista, y deben ser elaborados de acuerdo a las características orales de cada persona. Estos dispositivos funcionan estabilizando la mandíbula hacia adelante, en una posición cómoda, evitando que la lengua caiga hacia atrás, disminuyendo así la vibración de la úvula y el paladar blando. De esta manera respiraremos correctamente y eliminaremos los ronquidos.